sakumvanzi muponongoneza zomwe mufuna muriphunzitse khalidwe labwino muriphunzitse zansisi zanu muriphunzitse chiphunzitso chanu tisachoke njira yanuyo muriphunzitse khalidwe labwino muriphunzitse zansisi zanu muriphunzitse. Kumeneko ndikuyimba kwa Chauncy Mpikitih akuti mundiphunzitse. Inu ndi mmodzi mwa anthu amene ndi amwayi kwambiri mtsiku la lero chifukwa muli pamenepo kuonera Hope Channel Malawi komanso mwaonera nyimbo imeneyi ndipo ndi imenenso tikhala tikukambirana kwambiri pa nthawi ino komanso makamaka za mkulu ameneyi Chauncy Mpikitih amene atifotokozera zambiri zokhuza chimbale chake chimene tikuchikhazikitsa pano pa liwu la chiyembekezo komanso pa Hope Channel Malawi. Inde mmene mwamveramo ndi mmene zikuchitikira ndithu ndipo ndine odala chifukwa choti muli nawo pamwambo wokhazikitsa chimbale koma simunalipire kalikonse. Zimayenera kuti zikhale mumachitira nthawi zonse koma zaulendo uno nzosiyana zimene mwina mwazolowera kuti zimachitika. Ine dzina langa ndi Peter Mwanga ndikulandireni kulikonse kumene mukuonera Hope Channel Malawi monga ndafotokoza kale pano pa kukhazikitsidwa chimbale chimene ndanyamula m'manjamu chimbale cha Chauncy Mpikitih. Mwini wake polinyalira dzinali amati Chauncy Leo Mpikitih ndipo ndi chimbale chimene ndi chachiwiri kuchokera kwa iyeyo. Mutu wa chimbale chimenechi akuti Malire. Nyimbo imene mwaonerayo ndi imodzi chabe mwa nyimbo zabwino za uthenga wabwino zimene zili mchimbale chimenechi. Ndili ndi mlendo ameneyu Chauncy Mpikitih mu studio muno komanso pali alendo ena amene atifotokozere kuti kodi utumiki umenewu awulandira motani kuyimirira nonse amene mukhale mukugula chimbale chimenechi kulikonse kumene muli kaya muli kunja kwa dziko la Malawi ndipo mukutionera pamakina a Facebook makamaka pamakina a internet pa tsamba la Facebook la Hope Channel Malawi. Inunso ndinu mmodzi mwa anthu amene mukuchita nawo launch chimbale chimenechi. Ena mukutionera momuno Malawi kudzera pa MTBNL ena Go TV. Inunso ndi mmodzi mwa anthu amene mukuchita nawo launch chimbale chimenechi. Ena mukutimvera pa wireless. Inunso ndinu mbali imodzi ya chiphwando chimenechi chosangalalira kukhazikitsidwa kwa chimbale chimenechi. Apa posakhalisa pompa Chauncy Mpikitih afike pano timfunse mafunso awiri atatu atifotokozere zambiri chifukwa sindingathe kukamba zonse. Afotokoze mwini wake ikhayo. Ana anga tamvelani malangizo angawa gati inu simusinta siridzawo nananso analimau otiliza kuchokera wakolo atamaliza kuyankula natseka maso. Amene yutu anali ngati kalawe kungokulawisani chabe mutu wa chimbale nyimbo imene yasenza chimbale chimene tichikhazikitsa pano. Chimbale cha nyimbo zomvera koma imene muonerayo ndithu yajambulidwa chifukwa ndi mutu wa chimbale chimenechi. Ndafotokoza kuti ndili ndi Chauncy Mpikitih amene atifotokozere zambiri zokhuza utumiki umenewu. Mwaswera bwanji munthu wankulu? Ine ndaswera bwino, kaini mwaswera bwanji? Inenso ndaswera. Moyo kuyenda bwanji? Moyo wabwino tobe. Ayi kuyenda bwino. Kane bwino. Tiyamikire kwambiri mwachita ntchito yopambana apo. Kwambiri. Mulungu akudaliseni. Chimbale chimenechi mukuti Malire. Choyamba titafotokoza chifukwa anthu amayembekezera kuti mukamukhazikitsa chimbale ndi kuti amva kuti bwerani kuno mubwere kusakhala oyimba wakuti nthawi yakuti inu maganizo kuti mubwere pano pa Hope Channel Malawi kugawana ndi mtundu wonse wa Malawi. Ganizo limene labwera bwanji? Ganizo limene labwera chifukwa chonena zoti paja kunjako kuli Mulire. So matenda amene abwerawa akukhanga kuti achepetsa chiwerengero cha anthu choti mukumane pamodzi.
so tinaona kuti anthu ambiri tiwafikire ndi uthenga umene wabwinowu tikuyenera kufika pa Hope TV pamene anthuso amayikonda kwambiri kuti uthengawo olemekeza Yehova okhala kumwamba uthe kuwafikira ndithu chifukwa choti asankha kubwera kuno. Ndikudziwa kuti ena amangoona mukuyimba pano nyimbo zanu zija, ena amakuona ni makachisimu, ena ndikoyamba kuti akudziweni pano. Mutangotiuza background pang'ono kuti kodi inu kuyimbako munayamba liti, mumachokera kuti, nanga pano muli pati, tisanayambe kukamba za chimbali chimenechi. Chabwino inetu kumudzi kwathu kobadwira ndi kunsanje pa Bangula. Kuyimba za serious nayamba 2010. Kutulusa chimbale ndidatulusa chimbale changa choyambira pa 18 August 2018. Pamene ndabwera pano ndikubweranso pa 18 August 2021. Chimbale chachiwiri munachita kuyichalira kuti pasaduse period yotani kuti muzabweresa. Atsogoleri kamera zango chiti atsogoleri nthawi zina mafuna kukonzetsera bwino. Nde kulani ndithu kukonzetsera moti mwina zimene zingabwerenso zikhalebe zakupya kuti anthu pamene akumvera uthenga wa Mulungu upitenso mwaluso. Chabwino mukuyimba nyimbo koma zonse zimene ndikuziona umu ndi za uthenga wa Mulungu. Pali nyimbo mutiphunzitse imene tinaonera kuyamba ija He Leadeth Me, chimwemwe changa, ngakhalenso Malire imene mukuti ndi mutu wa chimbali chimenechi. Ndi nyimbo zooneka kuti ndi zauzimu. Ganizo loyimba nyimbo zauzimu linabwera bwanji, nanga chimene chimakupasani motivation yomalimba nyimbo ngati zimenezi ndi chani? Atsogoleri nene momveka bwino. Palibe chinthu chimene chingatheke opanda Yehova okhala kumwamba. Muchina chilichonse chimene timachita pa dziko lapansi Mulungu amachita kutipatsa. Manjira ena timakhala ndi mwayi chabe. Ndipo funa kumuthokoza Yehova okhala kumwamba tinayenera kuthandizana. Ndidasankha kuti ndidzithandiza anthu enanso amene akulalikira uthengawo kuti nanenso ndzipirisa patsogolo uthenga wa Yehova okhala kumwamba. Ndi chifukwa ndidasankha mbali imeneyi. Ndithu nyimbo imeneyi ya Malire ndi mutu wa chimbale. Ikunyamula uthenga wotani kwenikweni? Nyimbo imeneyi ndidayikonza kuchokera pa Obadiah 1:7 pamene akufotokoza ndithu pamene kuti anzako onse amene umakondana nawo tsiku lina lake lidzako anadzakuperekeza mpaka na pa Malire. Nde ndidalingalira kunena zoti china chilichonse cha pa dziko lapansi chili ndi Malire. Nawo uthenga ndinanena kuti ndigawane ndi anthu enanso kunena kuti Malire amoyo wathu asadafike tinayenera kukonza kuti Yesu Khristu pamene tikulowa mdzenje amene ali Malire amoyo uno tikwanitsenso kupyola Malire amene ndi Yesu Khristu mmoyo winawo. Ndi chifukwa chidaganiza ndithu zoti chimbale chonsechi ndichitchule mutu otchedwa kuti Malire. Ndithu ndetu apa tikuchikhazikitsa lero chimbali chimenechi, ndikhuva kuti tifotokozanso mbali ina ya kukhazikitsa kwa chimbali chimenechi, koma anthu akwanisa bwanji kuzipeza nyimbo zimenezi? Tikudziwa kuti chudi chanu ndikufalitsa uthenga kupereka chiyembekezo, koma anthu angapeze bwanji ma CD-wa kapena angakufikire ndi bwanji kuti akhale nazo nyimbo zimenezi? Masiti amene kuwapeza nkosavuta. Pakadali pano tangopanga kaye zigawo zokwana zitatu. Malinga maboma atatu. Tapanga ku Lilongwe kumene dzipezeka ndi Elder Stanford Piano akangofika pa Chinsabwe SDA Church. Album imene akayipeza. Blantyre pa Polytechnic pali Elder Patrick Smart amene amapempheranso ku Bangwe kuna izi. So anthu amenewa apezeka nachonso chimbalechi. Ndi kuzomba kumene nditapezeke nacho ine mwini wake. Komanso pali manamba oti akandiyimbira ine ndidziwalondolera mmene momo kuti ndiwapatse. Inaso mwina mukhoza kuwatumiziranso kandi papasi pamene? Papasi chimodzimodzi paso pa WhatsApp gula online chimodzimodzi nzotheka ndithu kupyola pa manamba yanga. Online inso zizitheka? Zizitheka kwambiri. Ndithu. Nde manamba lawo ndikhulupira kuti alembe makamaka muwafotokoze koma. Manamba lawo 092 375 mafolo atatu 6 kumapeto. Nde pali ina 082 27 80 500 manamba amene ndi aineyo. Akandipeza ine ndiwalondolera mmene mokuti ayipeze album mosavuta. Ndithu. Chabwino. Ndi chani chimene chingawapangisa anthu kuti asankhe kumvera nyimbo zimene? Chifukwa kunja kuno ndezomvera zilipo zambiri, nyimbo ndi zambiri. Timafuna kuti muatsimikizire anthu za uthenga umene angaupeze ndi chipambano chimene angachipeze akagula CD imeneyi, komanso kuti pangafunike kachithandizo kochuluka bwanji kuti akhale nayo CD imeneyi. Poyambirira taonera nyimbo ya mutiphunzitse. So palibe munthu amene amadziwa zonse. Now pamene akugula nyimbo zimenezi Yehova okhala kumwamba awayankhula mwapadera
kupyolera mu nyimbo zimenezi akuyenera kuti aphunzitsidwe, ine ndikuyenera kuti ndiphunzitsidwe. Ndiye muli nyimbo zachilimbikizo mkati monso zachikondi zilimo monga ife anthu apa dziko lapansi zonsezo zimene zilimo ndithu ndithu. Ndathokoza kwambiri. Ngati pali mawu akukhosi tisanachikhazikise chimbali chimenechi, mawu akukhosi ngongonena kuti CD ikugulitsidwa pa mtengo wa 1500 kwacha, ndi ndrama ndithu yambiri komanso ndiyochepa kuyerekeza ndi ntchito imene imagwirika pofuna kutulutsa albamu. Komanso pamene tikuthamanga ndi kutenga kumasiku otsiriza monsemo mumakhala kuti mukufunika chuma. Ndiye ndimafuna ndiwapemphe ndithu anthu onse amene akuonera lonchi imeneyi kunena kuti ndi kwabwino kumtumikira Yehova kupyolera mu chuma chawo. Zichita bwino kuti anthu enanso uthenga ukawafikire. Kayatitana kayagula masidiwa uthenga wa Mulungu upita ndithu patsogolo ndithu. Nde komalizani mangofuna ndifotokoze zimenezo kunena kuti pamene tikukhala kumapeto tinayenera kupanga chisankho choyenera kuti malire a moyo wathu asanafike tikhale kunena zoti tapanga chisankho choyenera chimene chisankho choyenera chake chimene tikuchifotokozapo ndi Yesu Khristu ndithu. kuyankhulatu kwa Chauncy Mpikitih amene akukhazikitsa chimbale chimenechi cha Malire pompano pa Hope Channel Malawi komanso lidwa chembekezo. Tingolawabe pang'ono ndisanayitane mulendo olemekezeka pano kuti akhazikitse chimbale chimenechi. Ndi mmene tikuchitiratu pano pa Hope Channel Malawi kukhazikitsa chimbale chotchedwa Malire cha Chauncy Mpikitih. Inunso mukhoza kukhala mmodzi mwa anthu otsogola oyamba kugula chimbale chimenechi ena onse asanayambe. Tikuyamba kuti nkhani yake sikuti ndi mpikisano wakugula kapena chani, koma kuthandiza kuti utumiki umene upite patsogolo chifukwa tikudziwa kuti nyimbo ndi chimodzi mwa zida zamphamvu zimene zimagwira ntchito pofalitsa uthenga. Ndipo tikufotokoza kuti mukhoza kunthandiza Chauncy popezako chimbale chimenechi pa mtengo umene mungaganizire osachepera 1500. Ndipo pali mayina a anthu apa amene atsogola kale achitapo mbali yawo padakali pano agula chimbale chimenechi kapena kuti atenga chimbale chimenechi nkuthandiza utumiki umenewo ndi ndalama zochulukirapo. Tili ndi Mr. Manga, tikuthokozani kwambiri chifukwa cha chisankho chimene mwapanga kuthandiza utumiki umenewo. Mr. Tumachi tikuthokozani. Mr. Machika tikuthokozani kwambiri. Mr. and Mrs. Saulos nanunso mwachita kwakukulu zikomo kwambiri. Ps.Victor Khaula kuchokera ndithu ku United States of America tathokoza kwambiri. V Maloya tathokoza kwambiri, komanso Patrick Smart tathokoza kuti mwachitanso mbali yanu, kuphatikizapo Stanford Piano kulilongwe zikomo kwambiri chifukwa choti mwachita mbali yanu. Ndiye tikukhazikitsa tsopano chimbale chimenechi ndili ndi mlendo olemekezeka mu studio muno amene wandi Elda Madaka. Mwaswera bwanji a Elda? Taswera bwino ka inu. Moyo kwenda bwanji? Ife moyo kwenda bwino ka kumene. Ayi ifeso kwenda bwino. Takulandirani pa mwambo osangalatsa wokhazikitsa chimbale chimenechi. Mwina mutango tifotokozera kuti kodi utumiki wa nyimbo mumauona kupambana kotani makamaka m'masiku ano amene tikukhalawa? Utumiki wa nyimbo ndi utumiki umodzi umene uli opambana kwambiri makamaka pakupembedza komanso moyo wathu tsiku ndi tsiku. Mukuziwa inu tili masiku akumapeto panopo pamene tikumana ndi zambiri. Zinthu zogwetsa ulesi, zinthu zina ukamazimva komanso pena kumakhala kuti kodi tikulowera kutiko. Nthawi zina munthu mangomvera nyimbo. Mwina zinthu zina zimene zinali mmutu mwako nkhawa zosiyanasiyana zimachoka. Ndiye nthawi zambiri ndimathokoza kwambiri kuti mphatso imeneyi imene Mulungu anatipasa ya nyimbo ndi imodzi ya mphatso zimene zimatilimbikitsa pamene tikukhala mu dziko lapansi. Ndithu nde nthawi zonse ndimakhala ndi chidwi kwambiri ndi nyimbo. Moti nthawi zambiri ndimakhala ndimvera nyimbo. Kuphatikizapo za Chauncy kwambiri. Ineyo ndi mmodzi amene ndimakonda kwambiri nyimbo za Chauncy komanso ndayenda naye kwambiri. Ine ndili ndi mautumiki ena amene timapanga ndithu takati kuyenda naye ndi nyimbo zake timazimvera kwambiri. Ndithu kuba kuti mwachimvera chimbale chimenechi. Mwina comment yanu chifukwa ino mwina mwamva zambiri anthu apa angoona zochepa chabe. Uthenga umene uli mchimbale chimenechi cha Malire mungaupange summarize motani kuwapasa mudyo iwo amene akuonera komanso kumvera kuti nawonso apeze chawo? Mongopanga summary ndingathonera kuti ife anthu amene timakonda kumvera nyimbo za uzimu, nyimbo zimene munthu zimakusunthira pafupi ndithu ndi Mulungu wako, ndi kupemphani kuti mutapeza chimbale chimenechi. Muli nyimbo zosiyanasiyana mwina po mwangolawa, muli nyimbo ina imenenso imandisuntha kwambiri kuti moyo uli phe.
nthawi zina umaona zoti mwina zinthu zimene matanganidwa nazo mwina si zinthu zenizeni zimene mwina zili mata kwambiri pamoyo. Ndiye muli nyimbo zoti ukamazimvera nyimbo zimene ndithu anazilembera mabrava Chauncy Mpikitih ndi nyimbo zoti zina za matenga maujeno zochokera m'Baibulo, nyimbo zoti ukamamva umamva ndithu Mulungu akuyankhula nawe mwapaderadera. Choncho ndingathe kulimbikitsa ndithu anthu kuti tagulani nyimbo zimenezi muzimvera zikusunthani. Inde mukapita kuti mupite kwathu ngakhale ana kwathu amayimba ndithu nyimbo ziti nyimbo zomwezi. Tsopano apa inutu takuyitanani monga mlendo olemekezeka amene mukuyimirira anthu onse amene akuonera pano ndi onse amene akuyembekeza kuti agule chimbale chimenechi. Mawu anu ndi otani pa utumiki umenewu nanga muthandiza motani utumiki umenewu chimbale chimenechi chimene choyamba chikupita kwa inu? Ndikupaseni mwayi kuti tsopano muyankhule. Poyambirira ndofuna ndithokoze Mulungu wakumwamba chifukwa cha nzeru ndi luntha limene anayika mwa Chauncy Mpikitih. Chachiwiri ndiwalimbikise kuti abamu ndi yachiwiri nyimbo zawo apitirize kuimba nyimbo za uzimu. Inu mukuziwa amene anthu akuimbira masiku ano, koma mukazimva nyimbo zomumva zoti ndi nyimbo ndithu zoti ntchito yake sikukweza munthu koma kukweza Mulungu wakumwamba. Choncho apitirize kuimba amene akuimbira. Ine ngati mmodzi amene ndithu ndimakonda nyimbo za Chauncy ndikulakala kuti apitirize kupita kutsogolo, komanso munthu amene makhala naye ndikuziwa maplani amene ali nawo akulakalaka nyimbozi mungathe kuona zoti mwina zajambulidwa panopa ndi zochepa koma akulakalaka nyimbo zitakhala ndithu pa ma DVD kuti kupatula kumvera anthu sangathe kumazionera. Pamene ndikukhazikisa chimbale ichi kuti tsopano chimbale ichi chilirede tingathe kuyamba kupita umakagula nkomamvera nyimbozi ndithu ndili okondwa pakuthandiza ndi ndalama ndithu kwanira 150,000. Amen. Pa CD imene ndingagule kuchokera pa chimbale chimene chichi. Zikomo kwambiri madala. Mmene moto ndi mmene afotokozera mlendo olemekezeka 150,000 kwacha kuthandiza utumiki umenewu wa Chauncy leo Mpikitih. Inunso mukhoza kuchita chimodzimodzi kuchita mbali yanu pompano kungoyimba manambala amene afotokozawa amene waperekanso Chauncy Mpikitih. Nambala yoyamba ndi 0993 754 kapena 0882 780 500 muimbe kapena pa WhatsApp. Nanunso mutengenawo mbali pothandiza utumiki umenewu komanso kufalitsa uthenga. Mukhozanso kugula chimbale chanu komanso kuwagulira abale ndi anansi amene akamva nyimbo zimenezi asisimuka komanso moyo wawo mwinanso ukhalanso chimodzimodzi. Apatu ndiye pamapeto penipeni pakukhazikitsa chimbale chimenechi cha Chauncy leo Mpikitih, chimbale chachiwiri chimene mutu wake akuti Malire. Ndikupempheni kuti muyesese mupeze yanu CD imeneyi munjira ina iliyonse imene mungachitayo, mupeze ndithu CD imeneyi mumve uthenga wabwino umene uli mmenemu. Ine dzina langa ndipita mwanga m'malo mwa nonse amene mukuonera komanso nonse amene mukumvetsera m'malo mwa Hope Channel Malawi. Tikukondwerera pano kuti tsopano chimbale chimenechi chakhazikitsidwa kudzera pano pa Hope Channel Malawi. Timalize ndi nyimbo imeneyi mutu wa chimbale Chauncy leo Mpikitih akuti Malire.